Salam alaikum. Wad salamantihin walalahega rer Kenya. Maga egu wa Alfred Mutua. Makuda shay inadku nolatid. Wadanka tajirinta masakin tana malayin ayin. Makuda shay laag laanta ku haisata halka kuwa aisi hadayan laag tada. Inay daliyalta niadaka dintan shakalaan dartid. Istimaka madaha no galie kabil. Koronaha wahu natusay in u kabil hadi a rabtid in Kenya ay nokoto wadan aman nabad galie iyo dakale u helo kofkasta onaga mida wahan kabaria in anku nolano kabwanagsan o an kabilku disnein. Garahan an udorano madakhra anaga o firinino natif ni madoda. Iyo awododa hor marined o ay Kenya ku badalayan. An indaha kalakadna o ay san ino talinin ko yar iyo ho kabil. Kabil ka a marki ay siyasada imato sida ay inogu talien isirmaka. Maskin mada kabil matakano. Anigo a Alfred Mutua. Wahan ka kotsaneya in ad nagutagertid dadalka an ugu or imad sanay siyasada kudisan fakuka kabilka. Kenyanka waun Kenyan ilahe ha idin barakeya. Ilahena ha barakeya Kenya.